Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Walaupun hari ini cuti untuk kita yang tinggal di wilayah persekutuan 1 Februari, hari wilayah. Namun masa kosong ini kita manfaatkan sebaik-baiknya untuk mendengar beberapa bimbingan agama berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pelajaran kita pada pagi ini berasaskan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 5, halaman 165 hingga 173. Di bawah tajuk keutamaan hati dan jenis-jenisnya. Ustaz ulang sekali lagi, di bawah tajuk keutamaan hati dan jenis-jenis hati. Kata para ulama, topik ini termasuk salah satu topik utama dalam Islam. Mengingat kedudukan hati sangat mustahak untuk membolehkan seseorang manusia jadi orang baik atau sebaliknya. Sangat ditentukan oleh hati. Coba dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaih. Hadis sahih diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ustaz bacakan hadisnya. Kemudian Ustaz terjemahkan dengan terjemahan harfiah, kemudian disusuli dengan terjemah maknawiyah. Anin Nu'mani Ibnu Bashir. Anin Nu'man Ibnu Bashir radhiyallahu anhu yaqulu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wahyal qalb. Muttafaqun alaih. Demikianlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terjemahan hadis daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, katanya,
Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketahuilah, sesungguhnya di dalam tubuh ada seketul daging. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika seketul daging itu baik, maka baiklah seluruh tubuhnya. Dan bila seketul daging itu rosak, maka akan rosaklah seluruh tubuhnya. Ketahuilah olehmu, sesungguhnya seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Sekarang kita bahas sedikit perkataan demi perkataan yang terdapat di dalam hadis tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sebanyak 2 kali. Ala, dalam bahasa Arab, ala ini dia berperanan sebagai huruf litanbih. Huruf litanbih ini maknanya minta perhatian kepada lawan bicara. Tolong dengar baik-baik apa yang aku akan katakan. Attention please. Tolong beri perhatian. Demikian lebih kurang dalam bahasa kita. Ketahuilah olehmu bahwa di dalam tubuh ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu rosak, rosak seluruh tubuh. Ala, ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Maknanya hadis ini memberi isyarat mengetahui perkara ini sangat penting. Ditambah pula hadisnya sahih, muttafaqun alaih. Riwayat Bukhari dan Muslim. Itu sebabnya kata para ulama, memahami hadis ini sangat mustahab. Mudghah ini dalam bahasa Arab yaitu seketul daging pada asalnya. Daging kambing atau daging lembu yang kita cencang-cencang untuk buat lauk itu, cencangan demi cencangan sebesar ibu jari, itu namanya mudghah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila bertemu mani suami dengan telur istri, setelah mereka mengadakan hubungan kelamin, 40 hari pertama namanya nutfah. Nutfah ini mani, sperma. 40 hari yang kedua dia akan berubah menjadi alaqah, segumpal darah. Dan bermula 40 hari yang ketiga dia akan jadi mudghah. Mudghah itu iaitu menjadi seketul daging yang kemudiannya akan menjadi hati manusia. Semua kita tahu proses kejadian manusia dalam kandungan
40 hari pertama sperma, mani. 40 hari kedua alaqah, segumpal darah. 40 hari ketiga mudghah, seketul daging. Bila dah genap 120 hari, Allah akan utus malaikat untuk meniup roh pada mudghah tersebut. Akhirnya jadilah baby. Jadi akhirnya jadilah kita manusia. Jadi pertama perkataan ala, maknanya perkataan untuk menunjukkan minta perhatian kepada pendengar. Tolong fokus, dengar apa yang aku akan katakan. Sebagaimana huruf-huruf yang terletak pada sesetengah surah. Itu juga peranannya sebagai harfun litanbih. Alif lam mim. Yasin. Kaf ha ya ain sad. Kita tidak dapat artikan kata-kata itu. Allah saja yang tahu. Tapi peranan huruf-huruf itu adalah litanbih. Untuk minta beri perhatian. Yang kedua mudghah, seketul daging. Kemudian perkataan al-qalbu. Ketahuilah olehmu bahwa seketul daging itulah yang dipanggil dengan qalbu. Yang kita artikan dengan hati. Mengapa Pak Ustaz hati itu dipanggil dengan qalbu? Karena tabiat hati suka berbolak-balik. Tabiatnya hati suka berubah-ubah. Itu sebabnya seseorang apabila menggoreng ikan, menggoreng pisang, menggoreng ubi, lalu dibalik-balik. Sekali di bawah, sekali dibalik menjadi di atas, balik lagi, akhirnya masaklah ikan tersebut dengan sempurna. Dan membalik-balik itu dalam bahasa Arab qallaba yuqallibu. Qallaba yuqallibu dari kata qalbun, hati. Jadi qallaba yuqallibu membalik-balikkan, dari situ munculnya perkataan qalbu, yaitu hati, karena tabiat hati suka berbolak-balik. Sekali senang, sekali benci, sekali suka, berbolak-balik. Dan yang membolak-balikkan hati ini adalah kerja Allah. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala kita panggil dengan panggilan ya muqallibal qulub biqalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Allah yang telah membolak-balikkan hati. Sabbit qalbi ala dinik. Tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Tetapkanlah hatiku untuk senantiasa taat kepadamu. Itu sebabnya dalam bahasa Arab ada istilah al-inqilab. Inqilab ini maknanya kodeta, rampas kuasa, tukar kuasa.
dari kuasa awal menjadi kuasa berikutnya setelah inqilab. Inqilab maknanya kudeta. Rampas kuasa. Inqilab. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita mula masuk bahagian terjemah maknawiyah. Syarah al-hadis. Rupanya hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kedudukan hati bagi manusia, kedudukan hati pada badan manusia, dia dipanggil sebagai Amirul Badan. Dia adalah pemimpin bagi badan. Segala pergerakan badan ini, tangan mengambil, memegang, kaki berjalan, mulut bercakap, mata memandang, telinga mendengar, semuanya adalah atas arahan hati. Oleh sebab itu, bila hati seseorang itu baik, dia akan memberi arahan kepada seluruh anggotanya, kaki berjalan, tangan mengambil, mata melihat, lidah bercakap, semuanya yang baik-baik belaka. Tapi bila hati orang itu tidak baik, dia akan terselah pada gerak-geriknya dan tindak tanduknya. Kedudukan hati pada badan tak ubahnya bagaikan amir, leader, pemimpin bagi badan. Jadi bagi suatu negara, hati bagi satu negara itu adalah pemimpin. Hati bagi satu-satu negara itu adalah raja, sultan. Bila raja itu baik, rakyatnya akan baik. Bila sultan itu baik, maka akan baiklah rakyatnya, negaranya. Bila baik presiden suatu negara, atau menteri besarnya, atau perdana menterinya baik, akan baiklah satu-satu negara. Tuh, kalau untuk badan ini hati, dikatakan sebagai raja. Untuk satu-satu negara, terserahlah. Tak namakan raja ke, sultan ke, amir ke, PM ke, presiden ke, itu adalah hati. Kalau pemimpinnya baik, rakyatnya akan baik. Sebabnya kata Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Setiap kamu adalah pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya sampai di mana dia memimpin. Akan ditanya, akan disoal siasat oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Sekali lagi Ustaz ulang kata para ulama. Hadis yang kita bacakan tadi, dia termasuk salah satu dari 4 hadis yang paling penting.
Maknanya seperempat daripada Islam itu terletak pada hadis itu. Oleh sebab itu, ingin jadi muslim, muslimat yang baik, kita perlu perbetulkan hati. Kita perlu perbaiki hati. Hati bila baik, takut kepada Allah, dia tidak akan suruh anggotanya buat perkara-perkara yang tak disukai oleh Allah. Dia akan larang anggotanya untuk buat sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Kalau hati itu baik. Tapi bila hati itu tidak takut pada Allah, lebih cenderung kepada ikut hawa nafsu, di situlah letaknya rosaknya manusia. Bila dah mula ikut hawa nafsu, syahwat atau syubhat, di situlah akan mula rosaknya manusia. Nah, setelah kita tahu kedudukan hati bagi manusia, nah sekarang kita bagi jenis-jenis hati. Yang pertama ada yang namanya hati yang hidup sehat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Ada jenis hati yang hidup lagi sehat. Yang kedua, jenis hati yang mati. Na'udzubillah min dzalik. Dan yang ketiga, hati yang berpenyakit. Tidak dikatakan hidup, hidupnya tak sehat. Tidak dikatakan sudah mati, belum mati, masih hidup. Itu sebabnya dikatakan sebagai hati yang berpenyakit. Betapa pentingnya tiga jenis manusia ini. Betapa pentingnya tiga jenis insan ini. Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada permulaan surat Al-Baqarah. 5 ayat pertama itu gambaran orang-orang yang hatinya hidup lagi sehat. 5 ayat pertama. Ustaz ulang sekali lagi. Betapa pentingnya mengetahui ketiga-tiga jenis hati ini. Manusia bila dibagi berdasarkan hati, terbagi tiga. Ketiga-tiga golongan ini disebut oleh Allah pada 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Manusia pertama yang hatinya hidup lagi sehat disebut oleh Allah pada 5 ayat pertama. Ayat 1 hingga ayat 5. Lalu disusuli dengan orang yang hatinya mati, yaitu ayat 6 dan ayat 7. Sedangkan ayat yang ke-8 hingga 20, Allah sebut tentang hati yang berpenyakit.
Lihat, Allah sebut pada awal-awal Quran. 5 ayat pertama Allah sebut ciri-ciri orang yang bertakwa. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Golongan ini akan berjaya dunia dan akhirat. Golongan yang hatinya mati bermula dari ayat 6, yaitu orang-orang kafir non-muslim. Itu sebabnya ayat 6, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim. Orang kafir itu sama saja bagi mereka. Kau beri ingat atau engkau tidak beri ingat, mereka tetap saja tidak mau beriman. Sebab hati mereka telah dikunci mati. Na'udzubillah min zalik. Itu ayat 6 dan 7. Ayat 8 hingga 20, inilah golongan orang-orang yang hatinya berpenyakit, yaitu munafikin. Islam pada zahirnya saja, tapi dalamannya tak suka pada Islam. Itu sebabnya Allah sebut dalam salah satu ayat, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ada penyakit dan Allah tambah-tambah penyakit di dalam hati mereka. Itulah ciri-ciri orang-orang munafik. Ustaz tidak bermaksud nak menafsirkan 20 ayat tersebut sebab dia sangat panjang. Kita boleh lihat dalam buku yang Ustaz tulis, Tafsir Al-Furqan jilid 1. Ada disebut dengan jelas di situ. Sila rujuk. Sekarang kita kembali kepada hadis. Hati yang sehat, dalam bahasa Arab disebut dengan al-qalbus sahih. Qalb, hati sahih yang sehat. Dengan istilah lain, hati yang sehat inilah yang disebut dengan al-qalbus salim. Hati yang selamat. Selamat daripada apa? Selamat dari segala penyakit hati. Hati yang selamat daripada syirik. Hati yang selamat daripada hasad, dengki, dendam. Sebab manusia ada yang hatinya tak selamat. Tidak selamat daripada penyakit-penyakit hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hati yang selamat sangat menentukan kebahagiaan seseorang di akhirat nanti. Di akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Asy-Syu'ara ayat 88 hingga 89. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Semua percakapan Allah adalah benar belaka. Allah ceritakan yang boleh menolong kita nanti di akhirat, terhindar dari api neraka, terhindar daripada azab Allah. Hanya manusia yang hatinya selamat. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu
Maknanya hari berhisab. Hari kiamat. Tidak berguna lagi harta dan anak. Walau harta banyak macam mana. Berjuta-juta, berbilion-bilion. Wala banun. Juga anak-anak lelaki. La yanfa'. Tidak dapat memberi manfaat. Walau harta dulu banyak macam mana. Walaupun anak atau penyokong ramai bagaimanapun. La yanfa'. Illa kecuali insan yang mendatangi Allah sambil membawa hati yang selamat. Biqalbin salim. Banin ini adalah jamak dari bin. Anak lelaki. Karena ketika turun ayat, yang paling dibanggakan oleh orang-orang Arab zaman itu adalah anak lelaki. Itu yang menjadi kebanggaan. Anak perempuan ini dianggap hina, malah dibunuh sejak kecil lagi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala hendak beritahu kepada orang-orang kafir Quraisy, walaupun kamu kaya, banyak harta, walaupun kamu ada anak-anak, termasuk anak laki-laki yang kamu bangga-banggakan itu, la yanfa'. Kecuali bila kamu mendatangi Allah pada hari kiamat dengan membawa hati yang selamat. Qalbun salim. Qalbun hati. Salim selamat. Hadirin dan hadirat. Bila ditanya hati yang selamat dari apa Pak Ustaz? Jawabnya dari penyakit-penyakit hati. Penyakit ada dua jenis. Kepada manusia, yang terdiri dari dua unsur utama. Manusia dinamakan manusia karena mesti ada dua unsur utama. Badan, jasad, jasmani, dan roh. Yang dipanggil juga dengan rohani. Jasad supaya sehat diberi makan dengan makanan-makanan yang berkhasiat, bernutrisi, insya Allah sehat. Ada breakfast, sarapan, ada lunch, makan siang atau makan tengah hari, dan ada dinner, makan malam. Itu untuk kesehatan jasmani. Roh juga perlu kepada makan, yang dipanggil dengan makanan rohani. Itu sebabnya majelis ilmu seperti ini selalu dipanggil dengan santapan rohani. Ajar iman, ajar amal saleh, akidah, fiqh, akhlak. Semuanya itu makanan untuk rohani. Jangan hanya utamakan jasmani saja. Rohani tidak diberi makan. Begitu juga penyakit. Ada penyakit jasmani.
sakit gigi, demam, diabetik, prostat, hipertensi, kencing manis, kolesterol, luka, itu penyakit jasmani. Penyakit rohani nomor satu, syirik. Hasad, dengki, ria, ujub, takabur. Itu penyakit-penyakit hati. Allah sebut dalam ayat tadi, illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat, hari berhisab, tak ada guna lagi harta dan anak kecuali orang yang membawa hati yang selamat. Biqalbin salim. Allah tidak sebut illa man atallaha bijismin salim. Illa man atallaha bibadadin salim. Kecuali orang yang datang dengan membawa badan yang sehat, kecuali orang yang datang menemui Allah dengan membawa jasmani yang sehat, tak. Allah tak sebut itu. Bukan bijismin salim, bukan bi badanin salim, tapi bi qalbin salim. Kita datang kepada Allah tanpa membawa syirik, tanpa membawa hasad, dengki, ria, ujub, takabur. Itu saja golongan yang selamat. Di sinilah letaknya mengapa majlis ilmu seperti ini sangat mustahak. Sangat mustahak. Walaupun dalam pandangan manusia kadang-kadang mereka anggap sakit jasmani itu sangat menyusahkan. Bila ada kolesterol, bila ada diabetik, bila ada hipertensi, bila ada ini dan itu. Tapi mereka tidak bimbang adanya perasaan hasad, dengki, ria, ujub, takabur, dendam. Coba dengar kata-kata Imam Al-Ghazali ketika membuat perumpamaan bahwa tabiat manusia selalu melihat penyakit jasmani itu lebih besar dari penyakit rohani. Kata beliau, bila seorang sedang berjalan, kita dari belakang nampak ada lipan atau kalajengking yang sedang merayap menuju ke arah lehernya. Kita nampak. Yang punya badan tak nampak. Lalu kita datang berlari, hendak menyelamatkan orang tersebut daripada gigitan kalajengking, daripada gigitan lipan. Tanpa minta izin kita tepis, sehingga kalajengking atau lipan jatuh. Tentu saja yang punya badan terkejut. Tapi sudah mengetahui dengan perbuatan orang tersebut dia terselamat daripada gigitan lipan atau kalajengking, dia tidak akan lupakan jasa orang tersebut. Terima kasih
Sungguh-sungguh. Terima kasihlah Tuhan yang telah menyelamatkan saya daripada gigitan kalajengking. Akhirnya jadi kawan baik. Dia tidak akan lupakan selama-lamanya. Karena apa? Karena dia telah diselamatkan daripada gigitan kalajengking. Tapi kata Imam Al-Ghazali, dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, bila seseorang tegur kawannya, jamaahnya, perbuatan awak itu boleh bawa syirik tau. Bila syirik, amalan awak akan hancur musnah. Allah berfirman, Az-Zumar 65, La in asyrakta layahbatanna amaluk, walatakunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Kawan, jangan dengki, jangan pendendam, jangan hasad kepada seseorang. Nabi bersabda dalam hadis sahih, Innal hasada ya'kulul al-hasana kama ta'kulun narul hataba. Hasad dengki itu memakan amal-amal salehmu bagaikan api makan kayu api. Jadi arang, jadi abu, jadi debu. Hadis sahih. Terhadap teman yang menegur penyakit hati yang dia miliki, salah-salah dijadikan musuh. Bukan berterima kasih, tapi dijadikan musuh. Sebagaimana ceramah yang kita sampaikan, bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi, syirik itu berbahaya, hasad dengki itu berbahaya, bid'ah itu berbahaya. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih, Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa yang mereka-reka cara amal ibadat yang baru, yang tidak pernah diajar oleh Nabi, amalnya akan ditolak. Orang yang mengajar agar hatinya jangan hasad, jangan dengki, jangan syirik, dijadikan musuh. Ini kata-kata Imam Al-Ghazali. Itu sebabnya kita yang faham betapa bahayanya syirik, hasad, dengki, ria, ujub, takabur, bid'ah, kita sampaikan juga, walau kita dituduh dengan bermacam-macam tuduhan. Karena kita sayang dengan jemaah. Jangan sampai nanti di sana rugi. Demikian pandangan Imam Al-Ghazali. Sungguh banyak dari kalangan manusia yang mereka fokus anggap penyakit yang berbahaya itu pada umumnya penyakit jasmani. Mereka tidak pandang betapa bahayanya penyakit rohani. Itu sebabnya ayat berbunyi, Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari berhisab nanti, tidak ada guna lagi harta dan anak-anak, kecuali orang yang datang menemui Allah dengan membawa hati yang selamat dari segala bentuk penyakit hati. Kita pindah kepada golongan yang kedua. Kita berdoa dulu. Mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah ke dalam golongan yang pertama tadi.
golongan orang-orang yang mempunyai hati yang selamat. Golongan yang kedua, golongan kafir. Inilah yang disebut dengan orang yang hatinya mati. Bila hati itu mati, maknanya hati itu tidak hidup. Hati yang tidak kenal kepada Tuhannya. Di sini bezanya dengan orang yang beriman, yang hatinya sehat, yang rajin belajar Al-Asma'ul Husna dan menjadi kegemarannya. Sebab kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Baru kemudian ma'rifatun Nabi. Baru yang ketiga ma'rifatud dinil Islami. Orang kafir, mereka tak kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar. Hanya sekedar Allah pencipta. Mereka tidak sembah Allah sahaja. Mereka sembah batu, patung, api, dan lain-lain. Terhadap Nabi Muhammad, mereka bukan tak kenal, malah tolak Nabi Muhammad. Terhadap ajaran Islam, mereka tak mau dalami ajaran Islam. Hadirin dan hadirat, hikmahnya kekejaman Israel terhadap saudara-saudara kita di Palestin. Mengapa mereka begitu yakin terhadap Allah, terhadap Rasulullah, terhadap Islam, agama yang mereka pegang. Membuat sungguh ramai dari kalangan non-Muslim, kafir, malah terhadap orang-orang Israel sendiri. Berita beberapa hari belakangan ini, banyak yang memeluk agama Islam. Lihat tuh hikmahnya. Alhamdulillah. Kita doakan mudah-mudahan Benyamin Netanyahu juga memeluk Islam. Amin ya rabbal alamin. Tidak mustahil bila Allah berkehendak. Bila hati itu sudah mati, mereka tidak akan kenal Allah. Itu sebabnya kata para ulama, bila hati itu sudah tertutup disebabkan dosa-dosa yang mereka lakukan, segala sesuatu akan jadi terbalik. Yang benar itu syirik bagi mereka. Punya banyak Tuhan. Dan percaya Allah itu esa. Tidak punya anak. Tidak punya zuriat. Itu salah. Siapa yang memandang begitu? Orang yang hatinya mati. Itu maksudnya. Bila hati sudah mati, segala-galanya jadi terbalik. Yang petunjuk jadi sesat, yang sesat jadi petunjuk, yang sunnah jadi bid'ah, yang bid'ah jadi sunnah, yang kufur jadi iman, yang iman jadi kufur. Na'udzubillah min dzalik. Itu maksudnya. Kata Ibrahim bin Adham, bila hati sudah mati, segala-galanya akan terbalik. Na'udzubillah min dzalik. Mereka lebih suka ikut hawa nafsu. Perkara-perkara syubhat. Karena terlalu cinta kepada sesuatu. Bagi manusia jenis ini, hawa nafsu adalah ikutannya. Hawa nafsu.
Syahwat menjadi pemimpinnya. Kejahilan menjadi pembimbingnya, bukan kebenaran. Kelalaian menjadi kenderaannya. Kelezatan dunia tumpuan hatinya. Yang penting jadi pemimpin, yang penting jadi kaya. Itu yang diutamakannya, walaupun dengan cara bagaimanapun. Untuk jadi pemimpin walaupun dengan cara menipu, untuk jadi kaya raya walaupun dengan cara rasuah, dia tak kisah. Itu di antara ciri-ciri orang yang hatinya mati. Ini sungguh tepat sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Abu Daud, Imam Ahmad, dan menurut Ibu Abu Daud hadisnya hasan. Apa kata Nabi? Hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Cintamu kepada sesuatu membuat kamu jadi buta dan tuli. Buta, tak nampak, tuli, tak dengar. Disebabkan cintamu yang keterlaluan terhadap sesuatu. Cinta pada pangkat, kedudukan, cinta kepada harta, membuat seseorang itu jadi buta dan tuli. Orang selalu katakan cinta itu buta. Allahu Akbar. Tapi apa yang Ustaz pernah baca, cinta sebenarnya tidak buta. Ustaz kutip kata-kata Mak Saleh, orang bule. Love is not blind, but love make everyone blind. Love is not blind. Cinta itu tidak buta. Tapi cinta membuat seseorang menjadi buta. Sama dengan hadis Nabi. Hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Cintamu keterlaluan terhadap sesuatu membuat kamu jadi buta dan tuli. Tak kisah. Love is not blind, but love make everyone blind. Na'udzubillahi min dzalik. Sanggup berkorban apa saja karena cinta. Golongan yang ketiga, golongan yang hatinya berpenyakit, yang dipanggil dengan al-qalbul marid. Hati yang sakit adalah hati yang padanya ada dua unsur. Unsur hidup dan unsur mati. Yang kita sebutkan tadi, orang munafik. Berdasarkan ayat 8 hingga ayat 20. Dari surat Al-Baqarah. Dia salat, dia puasa, dia mengucap 2 kalimat syahadat. Dia naik haji, dia pergi umrah, dia zakat, dia wakaf. Tapi hatinya tidak suka kepada Islam. Di mulut dia akan kata, malah baca ayat Quran pun boleh. Tapi dalam pelaksanaannya, tidak. Hadirin dan hadirat, dari satu sisi, orang munafik lebih berbahaya dari orang kafir. Apa sebab? Terhadap orang kafir non-Muslim, kita akan pilih-pilih perkataan bila kita tidak bercakap dengan mereka. Tapi orang munafik, dalam istilah pepatah Melayu, orang munafik itu
taubahnya bagaikan musuh dalam selimut. Musuh dalam selimut. Kita cakaplah, cakap. Kita tak tahu di hatinya. Dia gunakan apa yang kita cakapkan itu untuk menghantam Islam dari dalam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ringkasnya, kalau kita mau buat kesimpulan, Ustaz ada tulis pada muka surat 173, bahagian yang terakhir. Hati yang pertama, hati yang hidup, khusyuk, lemah lembut. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Takut senantiasa kepada Allah. Hati yang kedua, hati yang mati, yaitu hati yang gersang, hati yang kering, hati yang mati. Dan hati yang ketiga, hati yang sakit. Kadang-kadang ia lebih hampir kepada keselamatan pada zahirnya, dan kadangkala lebih hampir kepada kebinasaan. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tetapkan hati kita untuk senantiasa taat kepada Allah, untuk senantiasa mendalami ilmu-ilmu Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab sebagaimana yang kita jelaskan beberapa hari yang lalu, akhlak yang paling utama, yang paling tinggi rankingnya, yaitu akhlak kepada Allah dan Rasul. Berbuat baik karena Allah, ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum. Hadirin dan hadirat, ini dulu pembahasan tentang keutamaan hati dan jenis-jenisnya. Yang kesimpulannya, manusia terbagi kepada 3 golongan bila manusia dibagi berdasarkan hati. Manusia yang hatinya hidup, sehat, dan selamat. Yang kedua, manusia yang hatinya mati. Dan ketiga, manusia yang hatinya berpenyakit. Masukkan kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang pertama, yang hatinya hidup dan sehat, serta selamat. Lindungi kami, ya Allah, dari 2 golongan, yaitu golongan orang yang hatinya mati atau orang yang hatinya berpenyakit. Na'udzubillah min dzalik. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Bila kita ada saudara mara, kawan-kawan yang baik, sila share video ini, supaya mereka juga dapat manfaat daripadanya. Nah,